Aksyon Radio! Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat, mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, region-wide, mga palangga kita sa Rabilin, isa ka oras, 18 minutos. Karon gadlaw, Sabado night, petsa 26. Sabado naman nga edisyon sa inyo sining nga paraton tura sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka ulihi labas natipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry ato sa kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Ang ato sa matang durungan oras sa kagabiyo ng ato sa patrol 2 crossword patrol kay na pa nagalabiyo sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat kahimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabiyon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Para sa Action John Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto pang Sabado night, Aksyon Ninyo Bugina. At mga pagbantay sa mga balita sa National International News Center sa Action Radio Bacolod. Pang Sabado night, buylog manato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Of the maganda sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Viking. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Kinandan ang inyo Siri Ragad, ang kurman sa Action Night Patrol Program, Lunes, Top, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagat inyo palatuntunan. Mga maninoy, hello, preparar, ihada kag ihado preparar para ganar. At ini naman ang numero sa kalendaryo, pila na lang gani, sirado 90 dias, Paskwa na. May nabili pa kita kabali 97 dias, goodbye 20, welcome 21. Agi sa sini kapatuturan ang inyo programa. Abansir nga daan nga nagatamyaw sa inyo. Sang malipayon nga Paskwa kag mahamo nga yaon sa bagong tuig. Una
sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una kabayan sa ato sa nga pagpangalagan ginadulong sa iyo sa kalwan sa Santon Plus Herbal Capsule. Nakahibalo-bala ka mo nga ang Santon Plus Herbal Capsule anti-tumor, anti-cancer, silingon nagabulig bato ang Santon Plus Herbal Capsule. May ara kang sis, goiter, para nga malikaw ka sa prostate enlargement, tumar kagid adlaw-adlaw, Santon Plus Herbal Capsule. Nagapanubo man ini sa imo sini nga blood pressure, nagapanubo man sa imo sini nga sugar level, anti-dengue, makabulig man normalize platelet count ang Santon Plus Herbal Capsule. That's why sa inyo sini nga pagpamalaklon ayaw gid makalipan. Tumar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule mabakal sa bisan di ilang butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang inyong mga porso sa ato sa pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa kalwan sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen manggaranon nga source ang antibacterial compound. Inisono sa pagtuon. Bangon sini ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, nagatinlo, naga-moisturize, kag nagadula sang baho sa lawas, pareho sang baho sa ilok. Kung may kili-kili power ka, in short, kung may angsod ka, nagaka-turn off ang tupad mo. So, para madula ang angsod mo, kag ang puwerte ka baho nga ilok ka daw bayabas, sa imo pagpaligo, gamit ka Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kaya sigurado dula gid ang baho sa imo silinga ilok. That's why sa inyo sila papalaklon, ayaw magkalipat listaha para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bahan sa ato sa pagpalagad ginadulong man sa inyo sa kalwan sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig, limpyo, pabakod, kag nagabalansi sa sistema sa atong siningan.
Awas! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:51 na. 9 minutos para bilhin natin kita pag-aungot sa takna nga alas 10. May gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Joseph Jurichua and family. Sa kay Mr. and Mrs. Manuel Ko and family dira sa Silay, nagapaurok-urok na. Ang mapisan kagawardi nga LTO Chief sa Bacolod, Mr. Rio Ventampos. May gabi, sir. Sa kay Mr. RMK, sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Misis siya, kabataan niya, migo na mos punulunok, kapaurok-urok gito. Amo man si Engineer Nonoy Galunan, kag si Ma'am Julie Hamandre. Sa all sector industrial sales sa Kabangkalan. Wow. Si Maninay Cynthia, may kagaroy bibidor dira sa Rosario Heights Division. Nagapaurok-urok na. Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family, mayong gabigid. Sa kay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Sa kay Toto Chong, sa Apol Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Mayo na dira nga pagpa-urok-urok pati sa Action Night Patrol program. Man kay Maninay Chari, kay Maninoy Maing Salvacion. Dira sa La Carlota, tiga parok-urok niya si Maninoy Maing, kag si Maninay Chari Salvacion. Sa kay Toto Samuel Castillo Armita sa Valladolid, mayo lang nga pagpaurok-urok na. I-check na mga report na gikan sa ato sa nga mga patrol unit reporters. Antes sa mga report gikan sa ato sa correspondent. Unang ta report live gikan sa Patrol 2. Ato sa crosswind patrol kada mo gisa na-intriga ni parte mula sa kondom ni. Kumalita ko nagligad blang adlaw. Nakadamo sang kondom nga gina-recycle. Gina-recycle kag gina-repack. Kadelikado na kung magamit mo na kay basi may nabilin nga kagaw-kagaw sang HIV bla malasnan ka AIDS mo kadelikado. Iba na ginabunlawan maayo. Yung iba na ginabulad-bulad. Tapos gina-repack nila na. Pag ibaligya naman. Kaya lang kung ikaw magbakal sang kondom, make sure nga original. Yung kondom may flavor man na mo. Hindi ka rin magpasaga-saga bakal kondom o hindi sigurado nga original. Ay kadamo sa mga nagalaptag nga piki nga kondom na tinluan lang kaga ginaripak nila liwat sa mga tuntunon na bulat-bulat lagi na angin-hanger pa bala nila. Isli nga na isang mga mangin maalamon sa patag sang siyensya, isiling nila tika delikado na. Hindi na kasiguruhan niya nga maghugas ka, magtinlo ka sang kondom, ang mga virus na madula, hindi. Ang mga mikrobyo na basya na kagamit, magamit mo man nga may AIDS, ay patay kang bata ka, ay malatnan ka gid. Kung na kung magbakal ka mo kondom, siguraduha nga original, kag may silyado tatak para hindi ka mangin biktima sang ginatawag nga AIDS. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action John sa Patrol Report Observation. John, may gabi. John, please come in. Holy night, the stars are brightly shining. Shine, shine, you live beside him through. Ayun, di purma. Basit nga lang ito matag palamati. YTFV, medyo nagkabulibisyo signal na mo na. Kaya pala mo kung siya pamangkot. Oh, siniya nga wala FB how?
Ati YouTube lang dana ya. Ara ko ba na YouTube? YouTube lang danay kay ang amon nga signal medyo ga kwan gid ga sa rampaw gid subong. Pero mo ara na ko ro, 7 minutes. Ara na. Ara na. Ati mayo lang kay kadamo ko sa mabangko dito kahina aw. Ara na, nagbalik na ako na ko na. Ati, good. Kana through the years, will never let me down. May gabi sa tatarani sa kamayong kondom na gabi. Ikaw gagamit ka kondom dyan? Ha? Gagamit ka kondom? Wagi ko gagamit kondom. Wagi ko gapati sa power sa kondom, ha? Mas manami ay wala kondom eh, no? Mas namin wala kondom. Kaya dabugin matakos mo. Matakos ang? Matakos kung nakabaton ka. Ayo de purma. Matakos ang ano? Matakos kung ay mo na baton damo get kinitubbi na mong correct sa bagay. Kung gani mong ayuda tingon bayo pa rin mga tirada. Ay nakalipid na ta Taiwan gani Basta importante kay gagamit kondom. Importante kay gagamit kondom. Si GM kung gagamit kondom? Ang gagamit sa kondom may tatlo ka. Si GM hindi may gamit kondom kaya nga ati bata pa saya mo. Ha? Bata pa sa. Bisan ano ka bata ko ng pirsa, di ka tulada. Ayo de purma. Ako naman baka pa ito may GM gani. Magamit, hindi na isa lang yung kasampaw. At tatlo na yung kasampaw. Para sigurado. Galing kitik. Kaya kung tatlo sampaw, sakit mangun kwaon mo? Tama lang, bayad lang may bilun. Ngayon na gani, kaya para kung sakit, at least may bilin. Kung sabi ako sa tao pa, may remember. Grabe ka bira mo kay GM. Ako na sa tao, kaya kung nambal mo na chok tinambal mo, kung nakabaga na yung tao nga sakit ba, ano tinatawag? Uy, membras. Dahil mo ginabala ma espiritu may gagamit kondom Amo ginagani, abang yari sa iban, kung gagamit na kondom, di mayo na. Kaya ilan na nga pa mas-squat yung plano pa. Ay, kaya sabihin nila ko sa iba, wala magamit ka kondom, wala lami eh. Wala lang. Hindi mo na mabalaan kung paano ang tirada mong. Kung mambala ko ng imong upod nga, na ano ba nga, huwag ka na batang sapaw. Huwag batang ayuda. Hindi na mong ayuda. Lunga ba ayuda? Wala. Para mayo, kung magamuna, kung wala gani, amo na tao mong kung wala kung wala gamit kondom, buti na bastante na sa ayuda. Pero kung gagamit sa kondom, buti rin nga, kinanglan niya na hindi ayuda, kinanglan niya na tabang. Kaya kung hindi, sa ganun mo tabangan, buti lang kung di ka mga tabang, ti bata ang guwas na. Ha? Kung di ka mga tabang, bata ang guwas na. Mo gini. Kung di ka naman na ganyan ang balya, kundi bula, bata. Muna. Ako ito lang ba kagapot, ito sa kilala na mo, naglagalada kami papangs, ito yan, ay sila parte sa may kondom, ni Blawaw. At kinambal na kitaan sa iyang partner, pero bitbit mo naman, bala kondom para makasilibrata sa gusto ka ron. Ano ka kami mo, balon? Apa na rin, di ay butang ko doon para proteksyon. Di para sa ulihin, kita makita bula ka ron, may bula lang, may balon. Pero nga ako, para pagtapos na gani ka ron, kaya ano ito mo, pwede mo na siya pabukon. Sila pa sa papel niya, ano lang imuwaw? Bomba! Ano ko no? Apa sa partner niya, ano lang imu daw? Bomba? Bomba. Patugong hangin ko. Sa iba, hindi kita magamit kondom kaya para ka-save ko sa plastic sa kalibutan. Correct. Mga kondom, manila naman. Isahan, ay lang, para ano. Ang sunod may gabi sa total
makansyon. Ang pagkakaroon na kami live nag-report sa tubangan pa sa San Sebastian Cathedral. Grabe kondom. Ang ginareport mo kondom, wala ka tubangan simbahan. Kami tubangan sa San Sebastian Cathedral, no? Bago lagi nagalin ang pinadali ka madipasahin ng jeepney nga ruta ti padulong na mayari ko matigin nakitaan padulong sa Bibarago mayari man kay inak sila nagkaan dumanan do last step guro and mayari matigarada sila nga gabi no Okay. pero kayo sila ti mga 10 p.m. kid man na ang pinakauli nila nga biyahe or mga 10:30 sa gabi then diretso na sila no wala na nakasurarek nga buwas naman sa aga no. Ang iba niya pasero, may himo na kapauli na, and karabanan, basta nagaginuwa mo sino oras, mga call center agent, pagin man lang mo. And ang mga call center agent, actually, kami mga service, nila, mga van, ang mga makita nato, mga karatula, gano'n sila yung BPO, may van, or ano, dara nga service vehicle, na, amo na usually, no, nga mga ginabiya, ang mga gabiyahe sila para dra. Pero sa kung gabi makita ng mga kaksyon, may nagabiyahe pa ng mga van, diri sa may sulat sa Macron. Nakita ka pagkakita pag nagurabot, di matrabaho, paniguro, kapag katons, kito sandalan. Kaya kapag kadri, halos sa kaksyon, sa may downtown area, so mga panahon, especially sa nagbagot ng COVID, no? Gamta mo, di mga nagatubo-tubo, bilang nagagmay ng mga call center sa company. Yan si Eden, ganun sa may luksing, ho? Kibot kami dari sa babawblas ang pedlari nga ginabaklan tara dari kung mga chicheria. May ari na digari ang surarik ng isa kagamay do ano siya do outbound do silingon sila hanggang panawag nga call center man or BPO company man ang surarik no. Okay. Kaya ako gusto bangan naman sa may cyber center. Wala labot lagi mismo sa cyber center nga mayroon ginadayang daan sa BPO company. So tabok to mayroon pag ginatubo bago man yung mga BPO company. So amo na makita mo usually amo na nga damo nagabiyahe nga mga salakyan kung gabi like abi ning mga van sa iban pa no. Pero kung in terms kung kadamo sa mga salakyan nga nagabiyahe hindi gid na mo sila kadamo no. Inisipon na lang ang dalan na kung ganikaligwa like diri sa plaza publika karon nga gabi. Pero kami nagapark diri no. Ay nakita man nakita diri may nagabike papauli na siguro diri may mga pribado ng salakyan ginagrabay pero diretso na wala nagapundo diri wala nagatiner wala nagaraga wala nagabotibot so may plaza publika ang downtown area limpyo naman ang IPM do ari bala sa may Luzuriaga Pick up basura? Gatang pick up sila basura ginatipon nila nga daw kay ang mga street cleaner nag-assemble na nag-photograph to nag-picture dito sa lubang sa pasad na sa may MGC sa may plaza na kabutang for checking of attendance sa nila no expectaro mo gamit na sila dito kaya deployment na manibok na sila sa downtown area no tupod na sila dito sa may Cathedral nga Dampi sa may Rizal Lacson may usually ko na nung sakop dito sa downtown area mag-deploy na sila action Eric no Ang ina basura ang dama man mga wigit sa dalan ay. Gani, usually kung maglalabay ka pala kung gabi na, padulong ka south, at dito na direksyon nila, magkakawigit, gitman, ng mga basura ka nila. Basura nila nga, kung lagan ka sa motor ka lang alam, do makayasan ka. Oo, madagda, basib lang nga gasunod ka, tapos pagpumpok basura, simukad to, disgrasya. Damo-damo. So dapat siguro hinay lang kag ang abiso siguro nga kung amo na ba kung pulo lagi hindi magpataman nga bungbong alawas bla kung nagalawas kay magkailan ba tayo nila sang net bala kag sako nga hindi man mahulog muna ang mga solusyon posible nga mahimo para at least no hindi maglapta sa dalan kaya pang panigurado lang na nila action Eric no kaya law ay lang taon nga takot basura tapos ang basura nga nagdidikto man sa basurahan nga nagapahakot at igalaptas dalan. Kita hindi mo mapakpan kundi nagkakisibot kisara sa may Magsaysay, sa may Araneta Street, nagkakabilindra nga mga basura. Hopefully, no? Ma-plaster ka makayoy na ang ilang naman nga. Wala dahil ma-check nila mismo. Para hindi na maglaptang basura sa kilitang dalan. Yes. Action, Eric, no? Dari ka rin sa may barangay 18, bala, ang ito makutukin na dito sa akon. Wala Okay, balikan si Action John Diaz, observation report lagi ka sa Patrol 2. Ang sitwasyon sa Bacolod kag may mga nakuha nga information kasi plata nga balita si Action John that's why nga napastar ni kada gabi sa aton sa kapanglabagan. Action John, please come back. Yes, Action Eric, no, amo na ang
Diri sa may barangay 18, usually diri sa tubang gid sa barangay hall nila ni Oo. Kapitan Madeline Diaz. Why na? Wala na masyado may nagatiner, why na, no? Okay, good. Ang diri na lang gid actually sa tubang sang ospital kay mi ara gid nga wala nag-intra dito, nag-impon. Oo. So diri sila gatinir sa tubang sa mga butika, at tubang na mismo sang pader sa regional hospital. Okay. Yara dra, pero padayon na nila nga ginaserbisyuhan, nga ginapakaon nila. May mga volunteers yung kaisa nga nag-aon ng mga donors nga nag-inabot. So ginatagi na nila actually, no? Ang iban posible gitang dulong na ugi panugat na sitag sa nila ka mga LGUs kaya ginobrato na niga kap nga daan gipang tawgan niya mga LGUs concerned kundi nagapauli actually kining mga watchers dira nga nagatener para masugat nila mapatag nila ng sitwasyon ng kentangan sini no kay ti amo na nagabantay diri sa may sulod mismo man sang Corazon Occidental Montalibano Memorial Regional Hospital actually, no? May parumdum galing si Police Captain Novelito Mariano, ang tapamuno sa Highway Patrol Group. Hindi ba lang nag-uso subong nga mapa-assume kasalakyan, actually. Okay. Wala na mabakal ka, ang baklon mo, spiak? Mabakal ka, hindi mo ba makaya na bayaran, ipasyo mo sa iban. Pero may balance pa na. Ang panumdum ni Captain Mariano, tapamuno sa HPG, isiguro doon nila actually nga once ganin nag-sulot sa transaction, sang assume nga ginatawag nga ini, dapat may involvement or nakabalo ang bangko. Kaya doon kita, hindi nga, kung wala nakabalo ang bangko, delikado na, no? Kaya inalik pala ang nag-assume sa salakyan, wala ito ginabayaran, actually, pag-assume niya na, kag wala nakabalo ang bangko, magwa na karon sa imo ngalan, ikaw ang imo ngalan nga nagkuan. Okay. Kuwaon ang salakyan, guba na ang imo credit dito, credit nga credibility nimo mismo, and then wala magtabo o kaduwada na mutang kung kuwaon na ka bangkong salakyan, hindi mo na makita ang salakyan. Correct. Karon di mag-surface ang ginag-assume sa imo nga salakyan nagsurekti. Ang duwaya sina, according kay Captain Mariano, hindi siya makonsider carnapping. Ang guaya sa estafa. Kaya wala kamo sang kay transaction nga duwa nga legitimate. Dapat na gid wala na legalize gid nga okay. Ikaw nag-assume sa salakyan, kung ano matabo sa salakyan, ikaw ang sukton ka bangko, wala na ko nalabot. Ang gwa mo ikaw yung nag-carnap sa salakyan naman. Ikaw nag-assume, ikaw yung karuloy bayad sa bangko? Dali ko pag-iuloy bayad sa bangko, actually, no? Okay. Kaya tamo na kung sila nabaton mo nga amo na cases nga reklamo nga hindi nga ang nag-assume sa salakyan wala ginabayaran ang binulan, hindi gina-remind sila sa bangko tapos kinala na kwaon ang salakyan wala na, hindi makitaan. Especially kung mga car loan action dyan, no? Yes, mga car loan lang wala na fully paid pa nga may balance pabilin. Gani. Namo ginang ilalo. So kinahanglan ang kung mag-assume kag kinahanglan manginwais ka, pabalo mo na yung bangko. Yes, kaya may aran actually na dapat sa inyo nga ginagrihan o sa agreement sa bangko nga kinahanglan mo gina-involvement sa bangko ipabalo sila kay para ang transfer saktuman kaya ikaw hindi ka mamalitan so uli kinalilagyuhan ka sa nag-assume ikaw gidyo basulan, ikaw ginasukton. So ang Balderik Captain Mariano, kung nabos sila nga sitwasyon, hindi mo pa saga-saga kahit yan, bali hindi naman ibitar sa mga panahon, COVID-19, damo na ba ang trabaho, damo hindi mapa-assume sa lakyan. Damo na ba, hindi na makaya magbayad ang surek, no? Ariya, si Police Captain Novelito Mariano ang tatumulaw sa Provincial Highway Patrol Group. Yes, sir. Actually, sir, kung mapapansin niyo, sir, wala. Ang naano lang natin, sir, is yung may mga incident din na lumalapit sa atin, yung pong mga, kung narinig, sir, yung mga assume balance and yung mga pasalo scheme, yung mga pong mga sasakyan na hindi na mabayaran, ngayon, pinapa-assume po sa iba. Okay. So, nabibiktima po yung ibang mga kababayan natin dito regarding po dyan. Pero yung pong mga ganong case kasi sir, hindi talaga papasok ng carnapping dahil meron silang agreement between them. Okay. So, hindi po sa pilitang kinuha yung sasakyan, meron silang agreement. Kaya lang, dahil po yung pinagbentahan nila, tinangay na yung sasakyan, so pumapasok lang po siya sa, sa estafa case. So, ina-advise natin, sir, yung mga ganitong mga incident na bago tayo magpa-assume ng mga sasakyan,
isali po natin yung bangko na pinagkutangan natin para po alam po nila na yung sasakyan nyo is hindi nyo na mabayaran and pinapa-assume nyo sa ibang tao. Okay. Oh, yes sir, yes sir. Yung pong mga ganyang incident sir is talagang i-encourage natin yung mga kababayan natin dito sa province of Negros Occidental and then dito rin po sa Bacolod City na makipag-coordinate po sa amin kung meron po silang mga ganitong mga experience or incident na nawala na yung sasakyan nila doon sa tao na pinagbentahan nila ng sasakyan nila pero hindi pa po ito bayad pero pinapasyon nila sa ibang tao. Actually, batian si Police Captain Novelito Mariano, ang nakamuno sa Provincial Highway Patrol Group. So, mo nang iyang reminders sa publiko, ilabi na siling mga mahilig magpa-assume sang salakyan action. Siling ni Watsky kay Trujillo, siya dapat may assumption of mortgage ang napermahan. Yes, amo na sa bangko, nasa ang mortgage. Gani, assumption of mortgage nga permahan sa bangko. Amo ganang importante. Yes. Parang hindi ka mangin biktima sang 1, 2, 3 bla kati subong ka budlay nga ulo asom ka may kung gagmal nga kwarta ginapagawa mo tig sa lag ko diyan igogli mo raway ka baloya nga kadako ni sa utang sa tag-iyas na sang original nga salakyan sa bangko. Na amo pa rin sa isa na dapat nila panumdumon kaya hindi na basta-basta tawag nga pagpa-assume sang salakyan at yes. Makinalagi na may proseso kay kung may aralan na karon makitaan nga sala pag once nagka-problema especially ito nga bayranay action sa bangko so salakyan nga ginutang disgust siya kaya kung mag-assume kaya kadako sang cash out mo action dyan mo. Yes, dako man mga 100 plus something Yes. Ang kay depende naman kung pila mo kabulan ginbayran so malesser na sa gamay kaya nagamit mo and then kito nang kulang dira i-assume na nasang banog asang assume mismo no nga mabayad sa nga balance action na. Kung amo mo gimamakaso katabo na kag gina-report sa HPG sa office ni Mariano. Damo kuno galing ang ilan lang nga gina-explicar sa kini Sir Mariano sa mga nagreklamo sa ila nga ang inyo kaso kung ibutang niyo sa korte ibutang niyo sa legal na proseso hindi siya makonsider na carnapping kung gipagitan yung salakyan nga wala ginabayaran sa iban yung labi sa taon sa inyo ang inyo ginagrihan kaya bisan magkina na matabo ay ikaw nga tagreklamo nga wala ikaw sa proper agreement sa ibang nga tao ikaw gyapon ang sukto na aksyoner kay sa imo na kapangalan mo na blang nga bali sir pero kung gusto mo kasi magpasakas ang kaso pwede mo sa filean estafa doon nagwa ito na scam ka action direct. Okay. So, muna nga kitanglan mangin sigurista ka? Oo, sigurista ka. Like ba sa mga scam nga katabo ni ato mga rice scam tulad na ligad, hindi mo na sila naman, estafa dyan, kahit wala man niya kamo proper contract, ganyan ginpermahan. Yes. Naginistoryahan nyo lang nga duwa. Amo na ang ngambal dari ni Captain Mariano nga halong gid sa mga nag-assume subong kagabali ako hindi gid makaya na lang gid no ang itaan sa pamaagi nga legal gid na proseso action direct kung perar mo nga sige mo na pa-assume karon kan sa legal kibot ka na lang ginabutong na imo balay ginapasok-sukot ka sa bangko ginatuan kita da may kaso ka na gid blatter ka na kagiban pa at nagurud ako gid nga libog mo pagid no so dapat kinuhalong lang gid kahit wala gid problema pa-assume basta butang sa legal nga pamalaagi action direct. Yes. Sama na ang pinakauling na sitwasyon sa Gyapo na patropa dahil kita nga nagabihon sa pinakamadalan noon sa palibot sa sulat sa Bacolod mga kaksyon kaya ginabang nga gabi ang aton kagabihon karami sa panyempo although may mga chances ka medyo mapaang-pang panahon ang pagpanguyab araw kita ginaton dili sa nag-arang skill sandalan tulting panguyab kay hindi mo sinaka anong nami ang bugos-bugos ng hangin pidopis ng hangin hindi mo sinaka matulutog na hopefully lapit na lang gid ba kaksyon Pasko na no lapit na lang gid kung gani ang kilala ko pa gani action erek hambal nga sana ngayong Pasko ko daw may cellphone ako kaya ang cellphone niya nagtusmaw sa aquarium kagsubong ara sa sulod sang bugasan tawa lang sa sabi rin ang cellphone namutang sa aquarium do may nagayuhong sa tubangan ko do may nagayuhong sa tubangan ko ay sana siling ko gid daw. Nalipat ko mag-remind kay SM nga ako ni mo sa Statland kay wala sa cellphone subong. Ay na tigubagi Jay. Guba gid gali. Ano to plan to Jay? Plan?
Ay, hindi. Cash. Cash na. Okay. Di ba kalaman what cash eh? Pati, amo gina. Oh, si GM pa ya. Mga biking nga pilido ya. Manom na ng cellphone niya man. Buhay na yan. Bisan kapila pa na mahulog sa aquarium kag sa bugasan. Bakal na gyapon. Gani, amo gina niya. Kaya na ni Mike niya. Sana ngayong Pasko, may cellphone na ako. Ayo de porma. Amo na team song gusto mo? Awan sa mga team song yung subong kagina po na. Makukulang ang dikrot Kaya hindi tagdagan. why ko mag-gets eh. Awan na sa mga ano, yung subong panom, domi ang baliyata ni Gason Boss. Si kwan kita uli boss ito tanan mo kay Jay nga kwan ni Jay no mga ano gin save mo no. Boss ko no. Memory ko ro makuha na ko memory. Memory makuha pero basa. Basta to, kita mo ito nga to, kulang na lang itong pangano doon sa tubang. Yung memory niya, basta na hindi na gano'n niya magamit. Hindi ba magamit, Jay, no? Memory mo, magamit mo pa na. Ate, oh. Depende na buwas na kusurek sa pwersa sa bugas. Kaya kinalubong ka sa bugas para magmala. Magmala. Okay. Okay, may nakapanugin na sa ako. Naman ako nung ang kuhan mo ang sikreto, nga kung mga cellphone mamulog sa basa, iingagaw mo din butang sa kuhan, sa bugasan. Oo, amo na. Amo na ang... Okay. Amo na ang Yung memory card dya, pwede mo man niya mabulad-bulad dya. Oo, pwede na na yan. Kaya tiyara mo lang sa sulod yan. Pwede mo na ka na ma-armidural ka maplansya. Oo. Naglain ba? Oo, ang... Pwede na ganun mabulat sa babatok. Pwede na ganun mabulad, kag maplansya. Mabulat siya, pwede kita. Para madula ang kuhan, ang basa. Tikon wala naging chance, recycled. Ay, kaluya mo kay GM. Tingala ko ito kaluya sa lawas siya kay. Dahil kaya nadula ang sina ni Action Jan Diaz, no? Balikan, tariwata sigdan Action Jan Diaz. Action Jan, plus kamak. Yes, naman na, no? Pula sa iban, yung mga ano po ipagya sa iban. Tingala ko kaluya lawas si GM. Kung ba si GM kondisyon now? Oo, ay na. Ano yung pala kagina, pag-abot niya, muna na ng balita. Isa ako na, biko ko na mamayang balita. Tingala ko kung doon nagdugang kasang sudaan niya kinakay. Oo, gani ka ba kung ito kung stress mo ito, ano yung sudaan? Nakulang ng sudaan. Kung nga ako, basta ka duha, kasi kulang ng sudaan niya. Kaya mo naglang rason, gle. Ako mo na ba kung kulang ni mong dato ka po, sa kapanumdom. Kung ano naman tayo, buto sa cellphone niya, bakot, sige lang mo gini. Pero mayo man ako, kibot tilingon niya sina, oras ng tigtulog, hindi na sa magamit cellphone, tulog na lang isa diretsyo. Yes, mo na, oras sa tigtulog, oras sa tigtulog, tulog ka. Oras sa tiglaon ka, on ka. Kaon. Hindi ka na magampang, kaya mo ginasaway ko permis yan. Kaon ka, gahampang ka pa. Kaya bisan si SM, mo gina-primary reminder ni SM, kaya nga man, kumatapos sa gabi, actually ka alas 11, pagkagagaon na alas 4, sa kagahon yung daan, oo, siyempre po, why kagin? Kaya kiti pagkakagahon, duty mo naman mo. Amo nang primary diyan ba ako do blessing this guys ako kay do. Blessing this guys kada gud di malas pan sa kay sa kada mahulugan niya sa tubig gid. Sa aquarium mo gani no. Pwede mo lang sa kanya mahulog sa bintana mo pagtupat sa dalon kung nagatindog na siya. Oo, bisan mag-detect na importante gandar. Kasi sa tubig titapos gid. Oo. So ang kanta sana ngayong Pasko ay magka-cellphone na ako. Mary ko to Jay. Meron ka da? Extra? Meron si GM ha? Meron sa? Oo, ara. Ano nga cellphone ang yakapang hotline? Pang-hotline ng color pula. Pwede rin kami timiton danay. Sana na pang-reply ko. Huwag ito, Brown. Huwag sa cellphone, gali. Huwag sa cellphone. Huwag sa cellphone. Ipo lang ko na si mo, Jim, ako cellphone, Jim, ba? Gusto mo? Kinaan mo lang sa kalibong adlaw. Wala nga, 300 ang adlaw, okay lang ko na. 300, okay lang ko. Bisa 200 ba, yes, okay ko. Oo. 200 a day, pwede Mabalot, Jim, di lang ko magubra, Gamay lang yan siya.
Buwas na, kaya ara na boss, makabuligin ang bugas, boss, no? Ang bugas sa sulod kabay pang bugas ara ang sikreto sa bugas, no? Oo, makabuligin Kung may naging man Lunes isis, marama na. O, ara mo sis, yung sulunod sa, kasi play lang ginaya. Wala niya kay GM, yung mama mo na. Bukas ang SM, bukas ang Ayala. Wala na yung problema. Simple na gani, no? Ang yabi dara kay Miles mo. Para daw, isa naman Si Miles o si Marnie? Isa lang yung isa lang naka-iod kay Tapos na. Tapos na. Tulpa tapos na yung na. problema. Gani. Actually, ng gabi lang dahil sa akong iloy, kinanay dalin, nga wala kong puli-puli sa Isabela, ba? Pila nakabula, no? Sino? Kinanay dalin mo yung gabi lang, lapit lang ang daan. Uway kakapuli? Uway, na pila nakabulan, kaya tibawal magtumapuli. Mong dasun ako, kaya tatay, may gabi, nagapamating sila. Nakulbano na ni nanay, si Eileen, si nanay na gani? Nanay dalin? Nanay si Eileen nga pagpuli ba, may bit-bit ka na nga po, yablaw. Ha? Naglain? Uway, tayo dahil nga gamit kondom, no? Amoy gani ang ambal ko. Amoy gani kulbaan ko. Nga wala pa paggamit kondom, basi pagpuli mo, sige mo, bulan-bula lang hindi ka puli, kaya may COVID, pero kung pag-bit-bit mo, may apunas na nanay Eileen. Ay, naglain! Tira nga, dasun na. Pasalamat eh. Actually, kami namin ang sitwasyon sa palibot ng syudad karon ni gabi sa tataran mga kasun tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tunlawang sa mga paguyang sula. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa pagkana sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action John Diaz sa Diabet Live Report sa Patrol 2 sa Crossway Patrol ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa mga nga mangin serbining warning sa ato sila makauturan nga nag-assume bala sa mga salakyan, no? Dapat igida na magpadaso-daso. Munang advice ni Watsky kay Trujillo, kinanglan may ara ka mo nga permahan nga assumption of mortgage sa mismo bangko. Kaya muna nga basi dako ang utang sa bangko, yun pa-assume sa imo, way kakabalo galit, way kabayad sa bangko, yun kay keyboard ka na lang niya, way ka na mabulanan, ginbutong sa bangko sa lakyan, nga ginassume mo kay kadako galit sa utang, kag wala nagabayad ang tag-iya. Dako sa kwarta yung cash out mo rin, hindi na sila nga libo-libo, ginatos ka libo ng ipagwa mo. Nang iban nga kakadto sa Highway Patrol Group, SPG Office, sila ni Captain Mariano, ang inyo siya na kaso mapasaka, istapa, hindi ka magkapasaka, karnapin kaya nga huwag ka mo sang maigin, permahan nga dokumento. Hindi na siya ma-charge sa kanapin kundi istapa. Alam mo na, sa mga nag-assume sa salakyan, dapat manginwais ka. Kay kapigado subo nga panahon. A report na aksyon na John Diaz, ginadulong sa inyong kalawan sa Life Extension.
man ni Action John Diaz Aguila Dulong man. Aksyon Radio. Magabi dira sa kay Iboni Butcher and family dira sa Germany. Sa kay Watski, kay Trujillo, kag ginatabi natin dira sa Happy Listening Man, kay Nelny Realista. Kaya pa urok-urok din siya pamati sa Action Night Patrol Program. Kay Joanne, may gabi sa kay Joanne, kag ginatami natin man dira si Sir Martin, Sangkan Laondos, kag Fritz, alin kay Sir Jigs ang Panamyaw. I-check na naman report na gikan sa ato sila nga correspondent unang report live gikan sa Sunod sang Cadiz. Line number 1, Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, Action Direct, may gabi sa tamang aksyon sa atong siling ng mga balita ng Action Direct sa karoon nga tao. Sunod sa Police Lieutenant Colonel Robert Manchito, duwagit ka anak ni Gilagili nga pag-serve sang warrant of arrest batok sinisa kay Jupiter Tigiano ng Gilagili nga gilimo. Kag na sigayon nila nga ang successful ini nga operation sa itong gipatigan nila kahapon mga alas 12:30 takna sa hapon sabay sa Purok Fresco, Barangay Tinampaan. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Manchito nga kay Diragid man sa siyudad sa Bacolod ang amo nga kaso Action Eric. Okay, Roger, actually, nagsigayan din, no? Duwa na ni ka-attend, actually. Ay, gali. Wala lang nato na mention, no? Previously, first na attention nga pagwagin sa iya, considering ang case niya ni dito mismo nito Juan, naka-address ni dito na file mismo sa dito sa branch 46, no? Sa Bacolod City. So balik issue ni siya mismo sa ato Honorable Justice to, kasi aging judge na to. So, ang sa case, ni actually issue nila ni Honorable Justice na 2 pass atong presiding judge na sa RTC 46. No? Ang yan actually, Roger, alias warrant siya, na-issue niya January 16 pa, no? 2019. So, ini may bill recommended na siya 100,000, sining robbery case niya. Kaso lang kayo medyo na-highlight niyo, no? Ito mo din yung subject natin, may mga previous one ba lang, allegedly, may mga previous cases na, no? Involving sila sa illegal activities niya, no? So, para mo nagitinguan din siya, gin-joint na lang nila ito sa Bacolod, so, dirigid siya na sa puwan natin nakita dito sa area natin dito sa Barangay Tinantaan. So, subject ini kay Gastronomer kay kaso kay sila request sila sa Bacolod sa nga may ginhold up kay isa ka Indian national blood mo ang ipatinayo no kung ang natabuhod dira nga sa Lesia ang suspitsado. So, dito nato pasyakron sa bahin sang Cadiz City PNP. Subject kay turnover sa fiscal o sa korte sa RTC branch 46. Kung mo ang kaso yar Cadiz da. Sa Bacolod ng kaso, dali lang siya ginakop sa sila sa Cadiz. Ako na mo may coordination na Bacolod Police o kung may ideya si Colonel Mansueto may warrant sa Bacolod? Yes, kay temo na ang gamot sa iya nga may ara nga warrant o para sining personal sa kadwa gid lagi na attempt ini walang kating unang attempt to white to successful. Okay. Ang
kadua mo nang naging successful na. Ang una, guro to nakapanimaho. Siguro ito ginasurveillance sa pulis, guro de. Correct. At sunarek, no? Naka pulo pa ni Maho siya, bayad timbre siya kung ano, no? Laylo. Siguro niya laylo. Tari ka doon niya daw may nagasibaw-sibaw ka nagatiid sa aton, di? Actually, daw mo na siya pala ang nag-iwas sa checkpoint sa sinansang talisay nga tong doon naglinag sa life patokan ng kiniruhay mo kay okay. amo ni siya nga suspect at sunarek, no? Okay. Wala nga ina-trace pa ng dahil police sa Colonel Robert Masito, iban pa mga kaso, sinunod yung birthday kay Hanon. At amo sila lang ati ang tanang ibinas, hindi man imo, mabot ang simpo nga malason ka man mo. Ate, may mga ambugin na sila matabo, no? Kaya amo sila ko dugay lang galing, kumatakpan ka. Sila lang maubos yung isa malangin mo di buwinas. Yes, so. Tanaw si Roger, kaya wega ka ubos di buwinas ko di. Pero tiba-tiba. Kaya bisan pa yung ka hina din na si Bubro, may katubod Japon. Ayo di purma. Muna nga gani sila ko nga ang buwinas, kaya si Roger, waaya kakadula, kaya tiya mo na nga permina sa tiba-tiba. Tirada. May nagadaho na, may nagasinipa nga, Jer, katualan di, ti, amak mo. May nag-text sa utang kilor nga dyan sa namin isang music sa inyong SM mo. Oo. Paging ko, kung may hanggan kasi pwede ko ka pa-record, pa USB. Oo. At diskarte ka may kabid ako. Ayo di purma. Sila ko, ari na di kalkinor. Ang imogi pa request niya mga music. Ito, pila bakal ba si USB? Ko, 380. Sila ko, uli ila. At may kaya pag tao, gintaktil kayo na, pagka-driver yan. Pag ito mo na diskarte ka may, pero ang ginatakin ako, di ka itabit ako. Muna yung mga diskarte. At least legal. Legal nga diskarte. Gusto din servisyoan. Oo. Roger Guti pa yung servisyo publiko niyang datings na. Yung namin sa music na Jerome, mga old song-song. Pili ko mo plano. Di ba si pwede tayo ka-record, ikaw na ba ka-USB? Pero yun mo na to, pero yung bilog niya magkag may paaman pa, tiba-tiba. Ano galing nga, ikaw yung kayo kakabusan buwinas. Gasolub lang ang buwinas mo. Wala nga sa subong nga panahon, huwag tayong kumilos na walang pakinabang. Ayo di purma. Diyan ako sa iyo, Axel Roger. Sana all. Sana all. Banat yan si Doki. Apa yang ginagbayal niya ito? Gusto, no? Legal pa. May liquidation niya. Gulo gagmay na prote supot man mo. Kita mo, dulain mo signal. Axel Henry, dula signal Axel Roger. Axel Roger. Gulo gagmay na prote kwan man supot man Jer. Tiwagi sa Axel Henry Jer. Gulo gagmay na pro supot man Jer. Way pasa. Tamo na siling ko nga basta ka ni gaupo ng buwinas. Mati si Axel Roger Gutib way ni isang adlaw nga hindi buwinason, no? Muna nga ti bless man si Axel Roger kaya may mga malwan nga tao nga nagabulig-bulig sa iya kag wala buti kabulig man siya, no? In return ti may mga kwan man, may mga gamay man nga kwan kay Axel Roger Gutib. Diyan ang imo signal ga kwan na dula basi kung lubat ka kung anong sitwasyon, no? So muna nga ang kadis sa mga police report, Axel Roger Gutib basi ma-charge mo na imo cellphone da kaya medyo gadula-dula signal mo basi kung lobat ka da, no?
gina-try na tulot ka makontak tira balik ang aton sining signal dira sa imo para nga makatapos-tapos ka sang imo sini nga obligasyon der. Ano na? Naubusan ka kuan battery? Nag-charge ka? Ay, gawin ko makita na baro ko kay na do galubat-lubat man ko makita nga Ah. ang baterya ni lubat man ano do nakaduwa na ko niya. Ay, ang imo na? Sige sa to nagliga mo man yung mga baterya mo gumasi yung palpak ng mga baterya ni Guro. Pati ka pangita bag-o Ba siguro. May ari ko ni battery gusto mo? Ya, may ari di nga kuan bag ko. Hindi, may ari ko di libre lang eh. Base baterya ka generator. Battery ka traktura may na kay binulad kang maubos ang battery mo da. May galing ako sa batuna to ginata yung baterya niya. Diyan ubat pa si Romo. Oo, nyari ko diya ka comment so. Dagko ba? Nagko po ya caterpillar ko no ya. Oh. Termonak sinereka. Ang suspect sa bar sa Cadiz na diteka na no. Ito no ba nila sa Bacolod? Ate ito no bari makulot eh. Ate good Ito no bari makulot kasi das makulot mo. Oh, Sunod sa kay Police Major Robert Machito nga sampulan niya sunere kini ang isa bala ka persona nga nanakpan sa niligan nga adlaw Oo. sa border control plus ang sa Cadiz? National Highway sa Barangay Camahog. Oo. Ini si Tercimel Villadulen nga kanina sunere 40 episodyo sa ginan judgment nagpagkapot tigid sa border ipasulat siya sa lagbok kaya sakay sa sasakyan mo pagsulat sa lagbok niya ginutang ito nga imugaan baybay barangay imugaan baybay siya pero sa gipakitaan sa dokumento barangay certificate obligar sa paghatag pero ang sa dokumento Andrea Village Barangay Sunto gisagre nagdala kita kanto pero ang butay lagbok lain na Oo. kagano kante kataman sa Geristo ni siya salita mga katapos sa kapulisan labi na Police Staff Sergeant Minardo o kon Arsinia Minardo Oo. pero girehis na ni siya pero sunod sa kay Police Major Robert Police Lieutenant Colonel Robert Machito wala na ma-file kay ang fiscal sa official lockdown mo. Okay. Kaya tungkol nga may kila ka mga ginapigay nga disinfection mo lang. Oo. So, arin, confirmation file lang kaso. Sunod na yan. Magiging sample, no? Oo. Yung sinitig ka na, gid ba na, no? Sa sining mga personality mga official sa atong tao, no? So, kaso lang na timingan na sutihan niya gid kay considering nga na-lockdown ng atong prosecutor's office at the same time mga atong PAO office, no, dito sa Cadiz. Ito kung sa previous na case, no, mayara nag-positive na staff. Although nag-negative ng swab test result, no, may isa naman sa employee kita dito nga hindi niya taga-Cadiz, ha. So, hindi ko lang in-mention na big details, no. Ginahulat ang result na magawa ang results ang swab test. Kung ma-negative, ma-open na gid no ang atong mga offices no diri sa atong prosecutor's office kay sa PAO. So ito na ito actually review na daw that subject for filing ang case ini siya kag anyway nan cooperation no ining to as one acting nga din formulate man na ini sa atong mga frontliners na no. So, amo na sinere ka kay file gate ang kaso. Init kinulo ni Masito siya. Okay daw, sila niya, why respeto bla sa mga rasa borders pala, na ba nagabinutik eh. Gani. At yung mga mga taga-aliksyon Oo, sila niya, kinalan sampulan gini, file gate ang kaso. Para nga balaan niya bla, pagkabot sa panahon nga maulugan sa waras sa balas, ako padalaan siya sang sa puwena nga dapat siya mag-samat within 10 days nga mag-submit siya siniya nga samat sa fiscal
Ate, mo na mabatsakan niya na kung anong likabudlay bla sa iya ginimo. Kaya taga binoted dito, kagkao gina ano yan pa ang mga pulis kaga mga volunteer dito sa mga frontliners sa Borders Action Erect kasi nagapatuman sa standard protocol sini nga COVID-19. May mga tao yung ito kabudlay pa yung sindiho, no? Ito ka-recot blaw? Mo ginasunerek mo pa, instead yung mag-cooperate, yagriar pa iya sa senaryo, na daw sila pa iya malam. Kada sila pa yung sakto. Daw sila pa iya abiyal sakto. Simple lang kita, cooperate nila, pakayuhan ka, palagbok ka na, tapos lagbok, sir, may ID ka na, may dokumento ka na. Mo malang na, ako nga rin, dala ko pa ganing, ako nga, medical certificate. Dahil just in case siya, kung may mangita, alimawa ko nara ko sa border, sa mga nga, yer daw na POM ka man, di nga, sige mo lagaw-lagaw man. Kundi, makasiling ko na nga, gusto mo itampak mo na nga. Hindi man. Hindi man na wala. O gani. Kasi nga, makasiling ko na nga, sir, gusto ina, pero sir nga, kung nga certificate nga undergo ako quarantine kag nagpa-swab test and result negative. Yes. Kaya mo na, kinanglan cooperate kita kahit para malasalan sa aton na tayuhan action na reka. So, bakit mo nga tumadala ka report kag tagyapon, ginatamya sila magdamo-damo pagin ang mga sinakot-sakot na harana. Grabe. Si Kapitan Sobra-sobra ka ninyo. Madeline. Kaya, ang Mr. Jonathan Diaz, kumpare, mga kagawan, number 1 kagawan na Jonathan Diaz Jr. Okay, so magmasa kay Fiscal Maido, pumatig na sa aton kay Ma'am Lineal Maido. Nagkapamatay man na sa aton si Engineer Joseph Yanson at ang ginamigo. Saan kami ko William Prias na ito to Jorge de Basangko, nagpamatay sa aton, para George Mondena, at ang subong man sa kay Toto George kay Miguelando Bacures sa Power Dream, dari si Representantes, Mr. Rosie Diaz, sa may barangay Kaduhaan. Report, gikan sa sulat ng sabi, so na sa Marita una sa aksyon. It is aksyon, Roger Gutim na report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Radio Gotib live report gikan sa Masyudad sang Cadiz. Ang balita ng Aksyon Radio Gotib ginadulong sa kaluwan sa Aksyon! Aksyon Radio! Ali sa report ni Aksyon Roger Gotib, sa naman naman ang report ni Aksyon na Percival Binamor. Live report gikan sa Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Percival Binamor sa report first. May gabi, please kawin. Mayong gabi, Aksyon Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol. Isa naman ka persona ang gina-operasyonan sang aton kapulisan sa Banwa Iyaya sa nga Valladolid aksyon na Eric nga nag-serve sa nga warrant of arrest mga alas 3:15 sang hapon. Kahapon aksyon na Eric dito sa may Isabela, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ini sang aton nga mga kapulisan sang second nukpo nga
RMJ kag sang aton kapulisan man sang Valladolid sa pagpamuno ni Pulis Captain Joseph D. Catunina kag sang pulis Isabela sa pagpamuno man ni Pulis Captain Partidas sa diin nagadakop diri sa isa ka persona nga ginserbihan sang warrant of arrest nga ginkilala sini kay Rene Gales E. Rani 58 anyos kag ini siya soltero kag pumuluyo iya sang barangay Paluma, Valladolid, Negros Occidental Action na Eric. Kag ini ginaserbihan sang warrant of arrest ang isa ka persona sa bayular sang Article 266 sa paragraph 1 sa paragraph B sang RPC kag may criminal case ini nga 4766 kag wala ini sang bill recommended action na Eric. Kag ang warrant of arrest action Eric ginpanaog kag ginpirmahan ni Honorable Mary Jennifer Prostacio Archis sang Assisting Judge Branch 62 Bago City ka RTC Action Eric kag ini ginpiksahan sadtong July 16, 2020. Kag ini ang persona nga ginpanaugan sang warrant of arrest may kaso ini siya nga paghimulos action Eric. Karon ini ang persona detinado sa custodial facilities sang Valladolid PNP Action Eric. Amoy ni ang nakuha naton nga mga balita gikan sa aton area of responsibility mayong gabilang sa kay Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jofred Sapanta sang Barangay Robles, La Castellana. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Salamat kit Aksyon Percival Villamor sa imo sa report live dira sa may Central Negros. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor giradurong siya sa kaluan sa tayo matarada may kabilang kagmayo nga pagpamati sa kay Ralph James Burgos, sa kay Teresa Oliveros, April Soberi, sa kay Army Toledo Torreña. Sa Pakistan ara si Emilia Galono. Kami ako lang dira si George Kaparok-Orok gid siling ni Rosalie Vilorente. Sa kay Joan Guapo, nagagid kami pamati. Dira sa may kamang-kamang Isabela, pamilya Pasibi, alin kay Joan Guapo. Kay Mrs. John kag Pretty Mahilom and family maayong gabi. Sa kay Ruth Kuzawa sa Tokyo, Japan. Kay Emmy Esmeralda Dorido, mayroon nila nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Parami na sila. Sa mga Energy Fans Club da, mayong gabi gida. Mayroon nila nga pag-monitor sa inyo tanan-tanan.
Pamati, ginis na. Napaurok-urok yun. Si Roy Torrendon kag si Antonio Obilios III. Hara man si Carlos Lopez. Aba, napaurok-urok man si Carlos Lopez. Oh. Sige, salamat gid. Magabalik ang inyo sa ring para tuntunan when we come back. Balik ang report na Aksyon, John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y samsang anong ang kahintangan responsable na pagbalita kadayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato pablagad may kabidira again sa kay Ruth Kuzawa, sa kay Emmy Esmeralda Dolido. Kamiyaw kay Tatay Freddy Burgos sang Biscom Binalbagan, halin kay Ralph James Burgos. Kamiyaw ko dira si Jocelyn Tuhaw kag si George Nibraha, halin kay Rosalie Biliorente.
kay Alexes Wingwing Torres. Kami lang ang mga pamilya si Paranaque kadara sa Valladolid. Alin kay Wingwing Torres sang UK. Paurok-urok pa siya. Pamati sa Action Night Patrol Program. Nagabi nila kay classmate ko Vincent. Kay classmate ko dara Vincent Taunyate. Ano dara nga pag paurok-urok ha. Pamati man ang akong classmate dira sa Banwa sang Valladolid. Sa mga Inson family dira, sa mga Sombito family, Malapitan family, Villaruel family, Belmonte family, sa mga Malapitan family da. Sa mga Padasas family dira, ang gabigid da, sa mga Uwibanda, Lampreya, Vergara, Gera, Desamparado, kapamati, gila sa aton dira. Sa mga Riporas, Calalias family dira sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, Abunado, Turigi family, paurok-urok kita sila pamati, no? Sa kay Tatay Tumada, kay Nanay Bining, sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, sa monitor sila, no? Balikanta si Aksyon, John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yan is Aksyon, John Diaz. Sa balik report, John, tas come back. Sa gipatigayon ng Suneric nga virtual press conference ang Negros Tanon Youth Aid Climate Action nangin na highlight sa sinimismo nga kaybatan mo ang pagplastar sa mga demand kag parawagan sa mga grupo sa mga batanon diri sa probinsya sa Negros Occidental may kang kanan sa tundunang Manggad. May angot sa Action Eric nagpasalig ang bahin sang sangguniang kabataan Federation o SK Federation diri sa probinsya sa Negros Occidental nga numan nga matikang ang hindi onabi sang grupo sa mga pabatanon hindi pagasuportahan sa SK Federation of Negros Occidental Action Eric na kung sarin ila diri pabutsa nga isa man sila tutukan amo ni pagtipig sa dunang Manggad. Sa mensahe diri sang Vice Presidente sang SK Federation of Negros Occidental nga si Ana Bernadette Gatuslao iya diri pa siguro sang suporta ang sa kausa abi nga ginakampanya sang mga kapabatanon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Patay diri ni Gatuslao padayon man sila karon nga nagahimo sang mga programa kag ang ilang plataporma kaupod ng Provincial Youth Development Council na kung sa deriban nga miyembro silinganay sa mga papatanon ang kabahin man. According to Ricky Gatuslao, dako ang papel o responsibilidad abi sang grupo sang mga papatanon nga sila ang isa man sa nagatutok sa brainstorming sa mga programa kag kung paano ini no makaapekto sa mga papatanon diri sa probinsya. Nagpalabot naman sa pagpasalamat si Gatuslao sa bulig diri nga ginapalabot ng masami sa grupo sa Estelabina sa papakita sa suporta sa mga programa nga ginapatuman sa probinsya. Yari si SK Federation of Negros Occidental Vice President Ana Bernadette Gatuslao. This year, bistan sa mga simple lang nga mga webinar or like mga activities that we can do despite this pandemic. I hope that we can partner with some of you. We can do a lot of projects for our young people. So you can expect that the SK Federation of Negros Occidental will definitely do its part in helping build or make the world a better place to live in. Ang sinabatian si Ana Bernadette Gatuslao, ang Vice President sa Sangguniang Kabataan Federation of Negros Occidental. Balita sa Batol, ang taglibot sa Bacolod Action. John Diaz, una sa Batol sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Action Night Patrol. Salamat dyan sa mga report about the hulustuhan gid sa pagpahuway-huway. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining abanon Action Night Patrol Program Sabado night magatakop ini. Balik naman kita sa Lunes
same time, same station. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga napalagad grabe sa kay action Roger Gutib, action Percival Villamor, John Diaz, action Nino Bugina. Ato nga piloto sa Patrol 2 Cross 1 Patrol, News Center action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campanel, with IT expert action JM Bikey. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga Station Manager, Action Ron na Magbanwa, Production Chief Director Action Rex Cantong, ang inyong lakad ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa aksyon, Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Aksyon Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting